Takulandirani ndi nthawi ya nkhani mwatsatanetsatane ndipo madzulo ano muli ndi ine Elita Soko. Koma poyamba nayi miti yake. Anthu opitirira 300,000 alandira katemera wachiwiri makamaka alandira katemera wachiwiri wa COVID-19 kuyambira mwezi wa June chaka chino. Bungwe la Malawi Local Government Association lafunsa akuluakulu kuti aziyendetsa chuma cha makonsolo motsatira ndondomeko. Ndipo zadziwika kuti ana achichepere akukwatiwa mwansanga m'madera ovuta kufikiramo ndi mauthenga. Tili ndi izi ndi zina zambiri tikhalire limodzi. Anthu opitirira 300,000 akuyembekezeka kulandira katemera wachiwiri wa COVID-19 atalandira katemera woyamba mwezi wathawu. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera anatsekulira ntchito yopereka katemerayu pa 11 March chaka chino. Pakadali pano akuluakulu ku nduna wa zaumoyo alengeza kuti ntchito yopereka katemera wachiwiri iyamba pa 3 June osati pa 11 May monga momwe zimayenera kukhalira. Feston Malekezo ali ndi zambiri mu ripoti ili. Mlembi ku nduna wa zaumoyo a Charles Mwansambu ati auza Malawi posachedwa pa zoyenera kuchita makamaka awo amene amayenera kulandira katemera wachiwiri mwezi wa Mei. Malinga ndi ya Mwansambu, kafukufuku watsopano waonetsa kuti katemera wachiwiri akuyenera kuperekedwa pakuti pa masabata 12. Iwo ati ndondomeko ya boma pakadali pano ndiyoti ayamba kupereka katemera wachiwiri kuyambira pa 3 June. Mwansambu anati katemera wachiwiri amene apereke kwa anthu sakhala mbali ya katemera okwana 502,000 amene analandidwa kumayambiro kwa mwezi wa March chaka chino. Poyankhulapo za chiwerengero cha anthu amene akulandira katemera pakadali pano, Mwansambu anati pakhala pali nkhawa akuchokera kwa Malawi ena kuti katemera anaonongeka zimene zili zabodza. Iwo anati katemera amene anaonongeka ndi 16,440 amene analandiridwa kuchokera ku bungwe la African Union. Poyankhulapo amaziko matemba amene ndikumenyera ufulu wa anthu pa nkhani za umoyo anati Amalawi akuyenera aphunzirepo pa zimene zikuchitika m'dziko la India kumene anthu mazana ayamba kudwalanso ndipo ena amwalira kale kamba kuonyalanyaza kulandira katemera pamenenso pano nthenda ya COVID-19 yabukanso. Sabata imene yangothayi anthu 16 ochoka m'dziko la India anauzidwa ndi unduna wa zaumoyo kuti akakhale kwawokha kwa masabata awiri atapezeka ndi nthenda ya COVID-19. Bungwe la Malawi Local Government Association MAGA lafunsa akuluakulu kuti aziyendetsa chuma cha makonsolo motsatira ndondomeko. Koma mkulu wa bungweli a Wild ndipo ndi wapampando wa bungwe la oyendetsa chuma m'makonsolo a Ellen Kaira atinso akuluakulu m'makonsolo nawo azipatsidwa mpata woyikapo ndemanga pakalondolondo wa mmene ndalama zikugwiritsidwira ntchito m'makonsolowo. Matthews Kasanda akufotokoza. Awiriwa anena mboma la Mangochi komwe bungwe la MAGA linachititsa mkumano wa makhansala achizimayi komanso akuluakulu azachuma ochokera m'makonsolo. Ndipo mkuyankhula kwawo Akaira ndipo anati mavuto ena omwe apezeka m'makonsolo okhudza kuonongedwa kwa ndalama zina zogwiritsa ntchito polimbana ndi nthenda ya COVID-19 sanakakhalapo ngati akuluakulu omwe amalondoletsa za nkhaniyi anakati apereke mpata kwa akuluakulu amakonsolo kuti afotokozerepo pa zomwe zidachitika. Ndipo mkuyankhula kwawo Akaira anafotokozanso kuti akuluakulu oyendetsa zachuma m'makonsolo amayesetsa kuti azitsata bwino ndondomeko zoyendetsera chuma. Takhakuti atiyitana timatha kuyankha andi nkhani manager amatha kutimvesesa kuti zinthu zimene munationa kuti palibe zinalipo. Tikachoka amene popo kuti takumana nawo amenena kuti akapita amatilembera sokalata imene timanena kuti tiyankhe. Poyankhapo amatifunsa kuti tinapeza china ichi ndichi amene paje timafotokoza so mene zinthu zinakhalira. Ngati alokhutisidwa amatichosera report imene apereka ichi. Ndipo ati pali kufunikira koyamikira makonsolo mmene akugwirira ntchito zawo. Makansala timakhala kuti anthu akuti tilakizo kuti akamiti kusogolera zinthu ndalama. Pomaona kuti makonsolo mmene zayendera ni chimene tikuyigwira ife tikuyesesa kuti ndalama zimene zimapita m'makhansolo zikhale ndongosola chilabwino. Peta ndi pena sizilepera mungazaonekera mkoma kwaukulu mwina chikhulupiriro chimene anthu anachichosa m'makhansala tinganene kuti achiyene chibwerere poona nimene tagwira ntchito ife ngati makhansolo.
Mwazina mkumanowu ndi thandizo lochokera ku bungwe lotchedwa Spotlight Initiative unapereka danga kwa makhansala achizimayi kuphunzitsidwa zakakonzedwe ka dongosolo la zachuma chomwe chingapititse patsogolo ufulu wa amayi komanso atsikana mdziko muno. Ndipo pakadali pano wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino a Saulos Chilima wati ntchito yokonzanso kagwiridwe ka ntchito mboma ikuyenda bwino. Achilima akutsogolera ntchitoyi imene cholinga chake ndikufuna kuwunikiranso nkhani ya ma allowance komanso kagulidwe ka katundu mboma. Achilima ati ali ndi chikhulupiriro kuti ntchitoyi itha m'masiku 90 omwe mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera adapereka asanathe. Matthews Kasanda ali ndi zambiri mu ripoti ili. Pa 14 February chaka chino mtsogoleri wa dziko lino anati komiti yapadera ikuyenera kukhazikitsidwa ndi kuwunikira mmene ntchito zina za boma zikuyendera. Mtsogoleri anati komiti yapaderayi ithe kubweranso ndi maganizo ake pa zakakonzedwe kagwiridwe ntchito za boma. Ndipo popereka chithunzithunzi cha momwe ntchitoyi ikuyendera, Achilima ati komiti iyi ndi chitsimikizo chonse kuti ntchitoyi igwirika m'masiku 90 omwe mtsogoleri wa dziko lino adapereka. Iwo ati pakadali pano ntchitoyi ikuyenda bwino kwambiri, ndipo komiti iyi yakhala ikuchititsa mikumano kuphatikizapo kukumana ndi anthu osiyanasiyana mdziko muno kuti aperekepo maganizo awo. Ndipo wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyi waonjezera kuti posachedwapa komiti iyi ikhala ikulengeza kwa mtundu wa Malawi tsiku lomwe zotsatira za ntchitoyi zidzaperekedwe kwa Chakwera. Posachedwapa mbali zosiyanasiyana zokhudzidwa kuphatikizapo ofesi yoona madandaulo a anthu ya ombudsman inafotokoza kuti pali kufunikira kuwunikanso ndondomeko yoperekera ma allowance kwa anthu ogwira ntchito mboma monga njira imodzi yochepetsera kuwononga chuma cha boma. Zadziwika kuti ana achichepere akukwatiwa mwansanga m'madera ovuta kufikiramo mboma la Nkhata Bay. Akuluakulu ati izi zili chomwechi kamba kusowa mauthenga oletsa mchitidwewu. Mwachitsanzo kuusisya atsikana achichepere okwana makumi atatu ndi mphambu zisanu atulutsidwa m'mawanja chaka chatha. Pomwe chaka chino ndasungwana okwana 12 amene analowa m'banja ale achichepere. Patience Londa ali kuusisya mboma la Nkhata Bay ndi pakufotokoza. Vitumbiko Gandali ndi mmodzi mwa anthu omwe amaona za chisamaliro cha ana mudera la usisya, ndipo anati mchitidwe okwatiwitsa atsikana achichepere ukuoneka ngati ndi ovuta kuuthetsa chifukwa anthu mderali anawukhazikitsa ngati chikhalidwe. Anthu sakuchimvesesa kozi anthu aja amakhala greedy ndi ndalama zija, akakhala kuti mabanja aja awakhonza ene ake zapeza kuti akutenga ndalama kaya maujeni ma payments amene amapangana charge kakhala kuti aperekapo ndipo makhala povuta kuti uwauze kuti iyi ndi. Wapampando wa komiti yoona za chitukuko mderali America Wale anati ana mderali amasowa chilimbikitso kuti yapite patsogolo ndi maphunziro chifukwa anthu ambiri mderali ndi asodzi. Vutoli lapangitsa bungwe la Girls Empowerment Network GNET kuti liyambitse ntchito yothetsa maukwati ana madera mafumu asanu ndi atatu mboma la Nkhata Bay kuphatikizirako usisya popereka mphamvu kwa makomiti a madera. Mmodzi mwa ogwira ntchito ku bungwe la GNET a Juliet Msosa anati asankha madera amene kukuchitika kwambiri mchitidwe okwatiritsa asikana achichepere. Amsosa anaonjezera kuti makomiti omwe apatsidwa mphamvu zothetsera maukwatiwa akumakanika kufikira madera ena chifukwa malowa anazunguliridwa ndi nyanja komanso mapiri. Malingana ndi kafukufuku wathu zikuonesa kuti anthu ambiri amakumana ndi nkhanza chifukwa choti kunoko ndi hard to reach area, ndi zimakhala zovuta kuti atenge ma cases kapena apangidwe follow up ma cases awo kuchoka ku district zofika kuno. Ndi pa chifukwa chimene chichi anthu amakumana ndi ziphinjo zosiyanasiyana. Makomiti omwe apatsidwa mphamvu zothetsa maukwati ana ndi monga apolisi oona za chisamaliro cha ana, magulu amayi komanso magulu oona za chitukuko. Tipitiriza kupatsirani nkhanizi posachedwapa.
ndi tsiku moyo umatipasa mwayi wopanga chisankho choyenera, chisankho chokhala ndi thupi losalala bwino, kupanga zinthu motakasuka, kuchotsa mafuta, kukhala aukhondo ndiso odziteteza ku mliri wa COVID-19. Pangani chisankho choyenera lero posankha katundu wa purity ndi kukhala otetezeka. Kuwina double. Ikani ndalama yoyambira 50,000 kwacha ku fixed deposit account ya Finca kwa miyezi yosachepera itatu ndi kupeza mwayi wowina ndalama. Uku mukulandira chiwongoladzanja chochuluka. Mutha kulandiriratu chiwongoladzanja pa nthawi yomwe mukuyika ndalama, komanso mukayika ndalama yambiri mwayi wanu udzakula mu mpikisano wa double omwe mphoto yayikulu ndi 500,000 kwacha. Pali mphoto zina monga 250,000 kwacha, 200,000 kwacha ndi 150,000 kwacha kwa anthu atatu mwezi uliwonse. Mpikisanowu ulipo mpaka pa 31 May 2021. Malamulo a mpikisano adzatsatidwa. Finca, building tomorrow together. Her soapies shouldn't give your game the red card. No matter your DSTV package, download the DSTV app to watch the entertainment you love on your TV screen, on any screen, by linking up to 5 devices to your subscription at no extra cost. Watch live or catch up with the DSTV app. Takulandilaninso ndipo popitirira ndi nkhani zathu madzulo ano. Bungwe la Chinyamata la Youth Empowerment Forum loweruka lakhazikitsa nthambi yake mchigawo chakummwera. Mlembi wamkulu wa bungweli a Grace Gondwe wati Youth Empowerment Forum ikugwira ntchito ndi adindo pofuna kulumikizitsa achinyamata ku ntchito zotukula madera awo. Lowereni mpasa kulemba ripoti ili. Bungwe la Chinyamata la Youth Empowerment Forum YEP lachilimika pa ntchito yolimbikitsa ufulu wa chinyamata kuti azikhala nzika zotengapo mbali pa ntchito zachitukuko komanso zosamalira chilengedwe m'madera awo. Poyankhula pamwambo wokhazikitsa nthambi ya bungweli ku chigawo chakummwera umene unachitikira ku Chilobwe mu mzinda wa Blantyre, mlembi wamkulu wa bungwe la YEP Grace Gondwe anati bungweli lakonzeka kulumikizitsa achinyamata ndi adindo pa ntchito zotukula dziko lino. Izi nzofunika kwambiri chifukwa kuti achinyamata ndi amene tili ndi kuthekera konena kuti titha kutengapo mbali potumikira pa zitukuko ndi zochitika zambiri zomwe zingathe kupindulira dziko lathu la Malawi. Kuti azindikire kuti kunja kuno kuli achinyamata amene ali ndi kuthekera konena kuti atha kutengapo mbali mu zitukuko komanso mu zochitika zosiyanasiyana kuti Malawi apite patsogolo. Makamaka nkhani ya Vision 2063 tikuyeneka kuti tishilimike nayo tigwire nayo ntchito ife ngati achinyamata. Wapampando wa Youth Empowerment Forum mchigawo chakumwera a Maxon Pombeya anati achinyamata ngati sapatsidwa uthenga komanso upangiri woyenera kungakhale kovuta kuti iwo aonetse kuthekera kwawo pogwira ntchito limodzi ndi atsogoleri pa ntchito zokonza malamulo komanso zachitukuko. Nkhani yake ndiyo tukula achinyamata komanso tingathe kupanga zinthu pokha patokha kumazithandiza kuzimira patokha. Mwachisanzo pali anyamata ena ali ndi maluso omwe analibe kolowera nawo. Pano kolowera nako takuona ndipo takupeza yefu ndi yankho lomwe lingati kankhe kufikira masomphenya athu tikufunawo tizakwaniritsa. Youth Empowerment Forum imalimbikitsa achinyamata kutenga mbali pa ntchito zolimbikitsa ntchito zachitukuko komanso kubwenzeretsa chilengedwe. Ndipo mu nkhani za malonda Umodzi Sako yati chaka cha 2020 chinali chopambana kwambiri ku mbali ya ntchito zake posatengera kudza kwa mliri wa COVID-19. Mtsogoleri wa Sakoyi a Steve Chilongo ndiye wanena izi mu mzinda wa Lilongwe pa msonkhano waukulu wa bungweli. Taunga Sabola wadzendeza mbiri mu ripoti ili. Malingana ndi mtsogoleri wa gulu la Umodzi Sako a Steve Chilongo, gulu lawo linayika ndondomeko zina zimene zinathandiza kuti asamve ululu ochokera ku matenda a COVID-19. Mwazina Chilongo anati chuma cha Sakoyi chidakwera kupitirira 1 billion kwacha. Kunena zona mchaka cha 2020 nkhani za chuma zaenda bwino kwambiri. Tikayang'ana phindu limene tapanga ndi phindu lalikulu kwambiri
masako ambiri ngakhale ma financial institution ambiri akuluakulu akulira, komano tikayang'ana zomwe Mulungu atichitira ku Mozisako watichitira zinthu zazikulu kwambiri. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu aku Malawi Union of Savings and Credit Cooperatives a Ezekiel Tindo anapempha masako ena kuti aphunzirepo zinthu ziwiri kapena zitatu kuchokera ku Mozisako. Ndizoona ndithu masako adusa muziphinjo zovuta zoti zatipeza tonse dziko lapansi ndi mabizinesi omwe masakozi chimozimozi, koma pali njira ndithu sikatipeza mavuto chonchi tiyenera kuganiza ndithu kuti chitani tibwerese njira kapena ma strategies oti masakozi athu apite patsogolo. Malingana ndi mtsogoleri wa Mozisako a Steve Chilongo, chaka chino sako yawo ndi chikhulupiriro kuti chuma chipitirira kukwera kufika pa 2 billion kwacha. Nkhani zathu madzulo ano ndi zomwezi, koma tisadasiyane nayinso mitu yake. Anthu opitirira 300,000 alandira katemera wachiwiri wa COVID-19 kuyambira mwezi wa June chaka chino. Bungwe la Malawi Local Government Association lafunsa akuluakulu kuti aziyendetsa chuma m'makonsolo motsatira ndondomeko. Ndipo zadziwika kuti ana achichepere akukwatiwa mwansanga m'madera ovuta kufikira ndi mauthenga. Kumbukirani kuti mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri pa makina a internet pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, komanso pa Twitter @Times360 Malawi. Chonde sambani m'manja pafupi khalani motalikirana ndi anzanu, komanso valani mamaski nthawi zonse kuti muziteteze ku COVID-19. Munali ndi ine Elita Soko, madzulo opambana.